rero digatoratera kegeni kyali magoli dukubuna rero abageni bali tugongo bolinga yamole wate nabubono minto toratenga Raito mwana minto twende Edwani yabugire Edwani enze yaito Yabugire ge koranju bwenda nyamono morembe Yabugire ge koranju bugambye buya no borembe Yabugire ge koranju bugambye buya no borembe Twani yaito ya Kenya ngaingo janji ko yerora Alright, abara kabisa mwanjo mudhaidi ya chiabu dokira igai kumina kianda chinsa ibere chiabu no mambia chinsa ni chia Afrika ya mocha una nakulire irali tukulire ro igoturi no mogani igase studio nigale omo chief executive officer sekiumbekelegi ya Kenya National Commission on Human Rights ndete chikora kwa nabera tugatumanya nga emirimo yekiumbekenererie yanene monekero turu chibo chori obonene bu mwaka oyo bwechiri 2022 chitaliki kianda chimutinyo yogocha tayari oikire studio gaiga igonko mwarigani boikera no wachiko tateye marieta ya boronge tumaye gochaka eyemo aseyemo karibu sana mbia mona se libaga litukeliria rero marietane ni gonkoro kwa Daktari Bernard Mugesa yes ni gondo mulikio monene bwekiombekeria gie serikali iyo kolenda obomaene bwa mwanya bantu ase gesongo ekuruko Kenya National Commission on Human Rights rishirike ni golire ni nwa bana inchi mwali begetase katiba oise kolire liege pengere keliego rukunga namba 59 yes no commission yeyere na nene gasiaye igere bintu bibireta keire kore yes esomyo mwana inchi igoro ya haki yaye na ende namba ibere erende haki ya mwanya bantu ngakitoko renda haki ya mwanya bantu eise gotoka kwa mfano haki yao ya saliwe na muntu fulani gose serikali igotoka kora uchunguzi yani ilia seka mombo tokoruka research yes ekara twanyorira obo maene na botora korente amo nuri ogerire haki yao ya salikire tokorege ikaro buna bagapugusia bagakorire kare twagamba aya namba ibere tokonyora ngeitiri okore mirimo nabo tokogenda kotini right egere onyore haki yao buno mwana inchi na nene bina tokonyara koira koti mbiri okonyora nga totebe kwa mfano mugusi yes etokenga ekenyorogete human rights chiabo chia zimeturumiwa igo tokomokie jukumu eyo kurigeringa ekenyoreki ose community eyi amenyetabu yes haki yabo nkurendwere igo barimo konya kurigeria website yetu na mokore bina twaragambire na nene muna bone bina biechikura ekaro bia ikire gatoroche ngaga iga hakitera akorwa na bokonyora nene tokwimokie bina bunebio bwana Bernard kerokende timenyete go sengo diri mole na mangana incitement kerokenda sawa na siasa bagukwa na chinkwana kerokende chirarete chiburaburu gose abanainchi bagosanira na timenyete sengo diri mole ne bintu binga bunebi ngokara toru chunguzi ekaro twanyorire nga mwana siasa naro gutamuka mangana ande arasari omurembe oh yes nabo togokora uchunguzi twabwaterana ne rishika rinde nande ndiroria serikali rikoro ku National Cohesion yes and Integration Commission actually abona nataka gocha nataka ko kuboli bono ntaba utikire gati ya NCIC na ekyombekegia Kenya National Commission on Human Rights NCIC ekyombeke ku National Cohesion and Integration Commission anene gasi yabo no koranga kia bantu baramenya asobo amo yes na kurigereria buna bono nyego gutamuka mangana nda kararente diroroche abu anene no bakurigereria yes lakini intu buna mashirika ya serikali ntobugate nchira togo kolega asia sobo amo kwa mfano buna bono iga asichikuleji yes ntu wa isaranse tukarigereria keria segesongo tokoranga hotspots yani kurigerenga chinse mo gete nchiroro asichikuleji andi chira sikolenta utata fulani chikagerenga yani kerokende nabo chiburaburu chibase go chikoba tugaisarans tukaliringa ga ega na berabe
tukamana kwiburi nga ntubono buna mashirikari ya serikali tori chinguru n'abana inchi ne katiba inki totakeire gokora to make sure ngo morembe n'uroro renga kichikura iga mashirika ya serikali nabo konyora mubwate egetari kinu igasi mutakire mokore kulingana ne lichiko lakini iteliko tosiekerera korukobwatera namo okore gasi korango mwana inchi konyora araki yaye tutaragenderera Daktari Bernard Mogesa liswali nirembwate igoro y'umuwaziri Professor George Magoha liabwango iga ababuna nigo amuira nibo murikyo yomo kurwa sigeta seni kemo tutaragenda gabo ntagite uratwango chi strategy gose mbinu kimogotumeka buna bonda turoche bochori wa 2022 mbinu kimogotumeka gukora emirime kero kende yoko ane kinga monitor muri na kone kinga kero kende burabure nde yonsi elie bangire gochikoba teri gochikoba nambe yemo buna bono naende gongwakera Kiss FM mbiya mono asugo turangiria bune commission igo tugutumeka buna bono radio stations buna Kiss FM right ne chinde buna bono nimbwata abo bisabane bachire chi county mbali ase republic yeto ya Kenya kurigerelinga ngoikera torabana inchi goetera buna bono chi radio iga ine ndimwe ya moto gutumea na mbaibere twa ntotomete abachunguzi goetanie mie ya mona 50 ase Kenya ya itengima munango gamba na inuga aiga gusinto bwate abachunguzi totomete na bako enda ase chi campaign chire bali ringa kichiagenderera bali kamangana akoreka nororo buna rituko liko eraiga amangana ayi atumirwa ikire Nairobi ali Nairobi ntobegete ase obisi yeitenene ntobegete gendo ndaroke rumwe yeme ku election hub ase tobegete aba obisa barororo 24 hours bakonyora mangana kurusi ko ngakichikura chigenderete bako na document na asitokora chikasoro nchiroro buna bono gose keombe fulani nkira kolega asi onye na IBC kwa mfano asinaroro batakeire banguse pull up their socks twakorire bikao bunebyo byo kubatenga buna kulingana no uchunguzi ere ground twanyorire keneke genda mokoreke igo monitors yabu mbarororo ewiki yere bosio aba obisa bonsi pi beke ombeke kia human rights igo tokurichi obisi toche chi county toche korigerelinga ngakichikura chiabangirwe ngakia makaratasi ewike bituo ngakichikura chiwakwa ngakichiabarwa ngakia machibwa tomu Nairobi na abande mbachikotoka bali Nairobi ali Bomas kurigelinga kichukura chia president chiweka ali Bomas ikona boto kutumeka chindimu chinyinge na civil society zinchiroro chinyinge to kolega ase na barabwo ekiagara bagusha banata ya 150 comment na abande 100 next week abuna bokora ngambali bange lakini bono ngokora tole nebyombe mbali ngokora tole neji kanisa ngokora tole ne misikiti kogenda ense yetu ya Kenya ngima koranga ngoikera tola bana inchi na kubasomi bia ne chikura chia kubia Dr. Bernard kero kintu mati gusema watoro sagia ime yorogongo rwa gusiye ide county ya Nyamira gose Kisi ntora igororo sagia aiga Kisi go Nyamira obisi itera ange pinigere Kisumu lakini ende mirobili nerororo yogo chako ranga aiga gusi ntobwate na ofisi ye kyombeke igeme kakati nerororo nekerera ikerane na botora abatebye toje tunyigure officially egere to bamanye asante sana mwacho motegali wenkaye mu gusikisi ya family studio tore na Daktari Bernard Mogesa oyo no muri kemone kurwa sekombe ya Kenya National Commission on Human Rights tokandete ko kurigerelinga emirimo yekombeke nereriye kero kende timanyeti ni unekombe morase constitution yense ya Kenya ngakimoko kore mirimo na chi sector chinde bunabono ekombeke ya IBC judiciary bunabono omosori monebwe serikali ekombeke ya IPOA ngakimoko gwaki kimoko kore mirimo mbia morase di swali ile inse wo chakera se kyombigia IPOA ngakitoko kore mirimo na barabu sheria ya IPOA neruetelibaga dia omo member kuru Kenya National Commission on Human Rights goikaransa ase body yabo omonyakero goito Madam Roslyn Odede ngoikaransare ase kyombigia IPOA
egere ekara human rights chia salikire anywhere in the republic. Right. Na bago tenga twakora uchunguzi babika mangana ya semesa bagamba buna ipoa. Igonto bugateribaga. Abumagega konya batara chenjiri chiko ntu abwate ntu alenge member ye board ya National Cohesion and Integration Commission. National Police Service Commission. Buna board members. Na ekaro kwa boligro ya judiciary ngo ikaranza tole ase kiombegerie kurukunga National Administration of Justice. Yes. Eke ombekio ke korenta abantu bali bonzi bakolire nga kirichiko liko genda judiciary nero no to ikaranza gabo Director of Public Prosecution ngo ikaranza ale gabo National Police Service prisons na even civil society bali selected. Igonto bugateli bagaso ikaranza committee area no munyakero goito Chief Justice omongina Martha Koome. Right. Ngo chana na ikaranza se committee hiyo. Mashauri ando situbugata human rights na butoko nyabeka asemesa tole amoiga na Chief Justice tuamerese kinege kyabeire twalike for example nya prisons cheito abasibu baichoire nga kitokoli bali bareke bishire tabia egere amalieta abasoke tonyarigererie ekero twanyarigereirie atumugo chiase monene bworogongo president. Right. Yagere yasibora bali bareke bishire tabia na ko bateba Dr. Bernard ekero kendo kugwe president nga ya tebire bantu gete basiborwe igo okonyora nga asekyombeke keno gya Kenya National Commission on Human Rights moikaranze nebyombe binde mwanchiranire kegima igeta toka motaranja na president ekonyora report roli ya yete konyora report na nte gosibora bali okora basiboiru twachunguzire twarigire file cyabo twarenga oyo matuka ya tigaire tigasiborwe oyo reke bishire tabio bairo monto muya tigatumuira ni ali ase community egeragende gokorera abana inchi egasi. Asanteni sana jamani. Bora tiago torera nanga akero bono torochio bochori obwa 2022 actually matuko ikomio katigaire mbinto kimora against binto kimi mulema mincha na birobyo uneke ombegia Kenya National Commission on Human Rights bia mona seri swali elio muna nate babu bosio chikule jumana toende to chirigereria ntu aligereretie togachore bintu gete toete kurigereria na mbeyemo ngaki obogima bwa mwanya bantu yo wake kura bogo chikorendwa ndio ali asige songo toguruka nga right to life nko document tori muna bono nya bantu barege campaign and unfortunately goikere muna bono iga twa record yange gwetania bantu batatu bakurire ndi gwetera samana yechukura na anda toko aji family chiri pole sana asoko siria bamwabo nonya kusiga iga ntu asireti omuntu lenko liyobo obo MC kurwari bomba bankore ngorenge no inyolete. Yes, we have that information. Igo that's one of the cases to begete ase record yeito na goteanga kokolie serikali beef up security. Chinga kitubwate chi campaign we make sure ngantu bwate security isaine egera abana siasa na aba supporters babo mbago chibarwana. Okay. Na ambaibere barigerie karo bakuru na bono gose nebitie biasa bago chibakora chi campaign. Onye twakwa egetirero mahambito enyarebe na kero yo mo bae uri bagali isaine na bamegishwa nga security neroro eisaine egento kende tokoligereria nande kerikyo gukumi mono twaruri ase chi campaign echi abana bakera gutumeka ase chi campaign abana baigo batagete gutoke sukuru muna bono chi sukuru nchigenderete lakini twarigereire twanyorire nga abana ngotoka barasi gisukuru egento twakorire twabekire se report ye twatumire gochia somo waziri wechisemi Professor George Magoha baimokia atua anenonye sukuru erororo ekubuga toka abana bagende para na kubuguria masakara na goterero mwana siasa gite ekero batagete kotoke sukuru abu no babunire lichiko na bara imokeliwe egetambokero kulingana na Education Act buna goteba egento kende tokuligere nandikire kyogo kumi binta abagusi egento kera tokuruka asige songo gender based violence okonyoranga aki ya binadamu ya abana ya anene na bangina egothulumiwa ekenegento ekemotumure gete sana bune tume na ndi moise konyora chikura chicha 2017 ntwabegete visa ange 201 bia bangina basaletiwe abana bagasaliwa
mbiro le binde twabegete kotini mbigenderete bakabono iga biro bigo twaimoki tibune tume tukagende koti igobone ebine ebiese enjo ikoni ndiko nganjira mfafanwe mono Yes. lakini ebina ntobegete kotini mbiro ro bigenderete na nabo ndoche baria bathulumitu mbachikonyora haki yabo Yes. buna mwanya bantu. Alright, Daktari Bernard, whatever ngakero kende bintu mura against amangana chi campaign y'abantu buna wono mo MCO itetwe. Like now again tongere twaranga bwango iga chiga egali nere abasaye bagusuna no konyora basuna ine kabisa bayichire egali yago kero kende yabo nabanda amaguru bose abantu baringe campaign banyoro no basukano bakwa ekyo kimugo cyo mwage treat ekero tali segi chiaba tali buraburu chiaba kero kende gali campaign yanyoro mu basukano rebranded kabisa na buroche yene yo mu Rwanda rigete nakimugo cyo mwage treat ekyo Ekero twanyolire cases buna bono kelikia bete gusiga iga twaroche gali buna ya endogete Yes. ya bagolitia abantu barenge kwende campaign bakoriji campaign cases buna kiria maidento bwate traffic police right igo buna twa kero koriti twa notified the traffic police ba make sure ba change ndimwe karo bakanyora abantu bali in excess baimoke liguli chiko okay tetake iringa bono tubwate chi campaign to suspend ya majika traffic no lichikuria traffic iko liroro 24 hours ligo kole emirimo Right. igo bono goichuri gukoria nkuri koronge na ena ariko boria abantu baito anene our youth ekeroro che gari yaichoire jameni oitari oro moeli bwense tago ichura ase gari o adarisha maisha ao igera we need you tomorrow uno mugusi. okay Bwana. Asante sana daktari timatikero kende liswali ndi nataka ukuburi goro yo waziri Professor George Magoha bwanko igantu aroga ko mu intimidate kero kende na komuirane libobe na como twalere birengere libinga kero kende gale kebago nini timayitinga chinkwana buna chiria ngakimogo cha mwachi mokia buna ekeombegia Kenya National Commission on Human Rights. Another question abana mbaro konyora bakobetereri gukonyo mu mapema mwana konyora miaka buna 12 years 16 years oranda 18 nili chikondiri kwanje konyora bana buna ubanyomiru ngakimogo cha mwemo kibintu bune bimketambokere kumukire buna commission Mbia mono ndachakira ase amang'ana aria Professor Magoha kwana yes aria ase arokomuri kibwa mang'ana buna nigare ngakikwerenderi Al-Shabaab Al-Shabaab yes egento kelia intubune tume ntu akegikelia na ande ntu atoma a press statement right which is media houses yogo condemn na ande tukamubolinga apologize yani asabo kwabira which is umuliki uliwa magazeti na rachusi na asabo kwabira igo ebiongozi bita samangana buna ali gotamuke gento koranga nento kere raisi lakini kere base korenta amangana nda mabe yo murembe gento kelinkelikia yes na intu bune tume talieke getangani twara gike iri asitokoranga abaliki baito ba mangana yani media twara jire even COVID-19 yes asitwaroje media boli bari goitu nabasikari ntwabegete case COVID right ko make sure nga abalikia mangana egera ni numo gotoletera mangana twamanye kiagendereire obo maene bugaino nkolendu bole neki negenteke mase uchunguzi yetu na toendete ko monitor chikura inkere kemo kiabo kirito kolinga media ro onde naro nande okobasumbwa onde naro ro ande ogotacha obo maene boli bugabo yagera twanyareta na ende ntubune tume ekerego ikera twaringe cases bya buchire ntobwate chinguru cyo koira case kotini na ande ntobwate chinguru cyo kobolio mu chief justice yes for a constitutional interpretation ya strojenga chikogete ndira soka buya yes ni ntutoreke ombekeli yancheire toraire no ene serikali kotini na ande twakorire boigo okay igo bonekere bisa bune bya beire naliko bakishira bana inchinga gotubwate enough evidence yes lazima tokoire cases yebyagenda kotini tobwata ba advocate mbata ba advocate wetani 20 Yes. aba senior council bakobolie bine ba make sure nga twawinirie bine bune na twara winirie bine binge kero kende ekero gukorera iswali ura neriri abana bake bana Bernard kero kende gwatebire nga mubwate chinguru cyo mubwata ba wakili Yes. anemono senior council members yes ngakimoko wa finance tinga imoko rusichibesechi magokorere miremeye na kero kende ko enda all over the country bakore bintu bunebi nambe yemo
abawakili aba nigo bare abakori emirimo be commission igo ko bakana toro mushahara kero mutinyi Okay. igo kara bakanda kotini tori ko bakana Yes. Inere mirimo mwali bakore. inere mirimo tobarigite bakore. Okay. Aya namba ibere ekarura bona magana yechukura twate na tumatumira abantu kurigereria monitoring yechukura. Yes. Igo togokora fundraising kurwase abaisani baria bayakurwaria abasani baito kogeno ene serena tugatenga toye budget. Yes. Bato budget igyo twanyora tubwata mafuta nebinde yagera twakora egasi yeito. Okay. Igo partners bari tubwate na botorochenga basugumire gasi ya serikali egasi yeito ya commission na botorochi tukona kugendera buya. Okay. Asante sana watetora na seribori ria abana bake abakonyora kero kende bakubetereri goswa sinyomo cya mapema ngaba ibori batayeteba ngumwana munyaruka nganywe mu gucyari ngatonyore nibo. Inubune commission kimocha mwakora. Cases bunebyo ekero bya twamanyiwe mbiroro ya betereiri gutuma no nabo obise nimbwata abo obise abandi barenge police officers kale bono bare tume. Yes. Igo bakogenda bakororo bakora uchunguzi bari yo mo chief we area ba make sure ngo muntu yo onyomiro omwana omoke na mbe yamubwatirwe. Yes. Neri chiko lia kolemeremo na ende ninde no mogoko nga twara konyire cases ebinge bia abana bunabo bakonyuomwa bari be miaka emeke minyorite kesi kyo mwana obwate miaka 12. Yes. Onyuomirika atakeira agende school nabo to bako ba rescued bagenda abandi rescue centers abandi to engage Ministry of Education Children's Department. Right. Bonsi batokonya ba make sure nga abana ba chire school igo muntu ora atoke ngonyuomira omwana musinini no moibori ori okoruo mwana oye. Yes. Mwensi igo already mwabunire lichiko igo tokubemukeri lichiko nege susuro abantu ba minto nege susuro kerabege konguna bosi bu life abo kubori bolirimo eratoko mwana osinyiro moibori oranda 18 omoibori otemire go control mwana yo sinyire lakini omwamate oletire riboti ase kiombe ya Kenya National Commission on Human Rights inki morakora omoibori obaire nese ndo otemire mwana we musinyire ngo omoibori omoire getambukiro bose omoibori onyotemire uchunguzi na botokora omugambi ntubwate national government on the ground. All right. Omugambi na tu akimwimukirie aya children's department nero right probation nero yes neye na manage department ya serikali kyonsi ogikubwaterana na bera toko mwana oyo igata keira kore counseling yes na bera toko mwana oyo inka yabe mechando gite nerororo andake etarasoka emanyekane kogero mwana oyo behave the way he or she behaves igo bone kare binte byonsi bya college department ya serikali chia very involved na bokonyoranga omwana oyo okolireki omwana oyo konyekire na ande inyura serikali nebugate rehabilitation centers chia bana bake yes ko make sure nga abana buna bakonyirwe igo bono serikali nebegete mikakati na intubune tume na boto kwa advocatinga economics bune bya beire education ebe involved probation ebe involved children's department ebe involved no nyini tutobe involved na bokonyo twakonyira umwana buno uyu. Asante sana gwakora magana ya ogotumeka aba bisaba bali bakorera emirimo abukare ubose bakorera emirimo buri tangana n'abanyanyimbo mwaba emirimo ase kiombe kino gya Kenya National Commission on Human Rights kero kende inga kimotari ko abasai na ndemo ko abantu bali bararikirwe emirimo na ndemo aje kubaira ni gose experience kiabo mogotaka ekara to korwe emirimo nkoligereri to ne experience ki getakeira ase emirimo elia yes na ende ngonyorore nabo tugwato muchanganyiko ngonyorore nga nonye na abachunguzi mbaroro nonye na bali munabo tokoira twaba train bagenda yes ebichana nko ba train tore bagenda buna bono gaiga asegusi buna bona abakora monitoring kuna na ndi kuna gosomera ni bali yes nindo jengana rweta ngama baga gweta ni 10 gocha gusiga iga Kisii county yes na Nyamira ngama baga 6 iga
igo toita beri 16 na bana bandi rinde bali county jinde isiko ya Gusii baraba Gusii nabo konyora tubegete mo egere basome ekero bono nonye na mabaga aye atokire yes nabo konyora nga urakorire ne tume na amanyete na akorire investigations igo bono nturi gochagwa nga dasi mobengo akorto bonyaji na ko tabanga kero kende kero mukuru training une yose kero mukuru amegeri bunaya igare voluntary gose gwikamachora abantu yani bagocha bakora emirimo batari gwakanwa ya bono buna abatubegete field yes enche criteria nkero kyari gutumika na mbeyemo amasomo nkorigiriri warenge right aya no kolete wakorira amasomo kiwango fulani yes no bwate papers shortlisting igakorwa minimum grade mwatagetengereki minimum grade buna bono ntwataite degree in some instances ne diploma na the lowest yes igo nabo kwari konyoranga muchanganyiko inororo shortlisting igakorwa unabono kurugusie konyo kwari konyora usimu gwata abantu ba apply more than 100 yes. 200 mutageta abantu 10 yes. bone kredi na moko ligirege na mbona gutinya majika yake kwari nga oya anyengusi yes. oyo constituency kiaruete egere kwa mfano nye igaiga tori nyari bari chachi onye mwarushie muntu tothe boyo manyari bari chache genda nabo machoge yes murusi oyo mo genda south mugirango okay murusi oyo igo kogenda all right ande kwa bodi swali eli mabu inko batore gento ko bagashi kero kende abana baro konyora bakurite form 4 bara abanyanguru muri atume bamonyoke ko nakokora bintu bireiga abandi banyode chi D+ abandi babugata chi C+ abu muri go din nabo egasi ya human rights na bono tutebo nyine lichiko igongo ni mondo somerete lichiko all right asante sana ngaite yes. Kiwakora igonko genda muri na professions gete onye muna bono somerete lichiko gose muna bono public education and training yes naboko nyora nimbwata abalimu ali ba somerete kigima maita magana yubu alimu right igo bono onye na magana prison na boko nyora ngumuntu somerete ya magana rehabilitation yes. amagana investigations yagera twakobeka in the right place na dio nyare gokora emirimo yani go mutegete gutumika umuntu korengana n'egento kiria manyete igo okay asanteni sana mwacho mutegereri jideka tubwate komina isana ri gukora chinkwanechi me studio tolenere Dr. Bernard Mugesa nigare umurikyo na sekiombe ya Kenya National Commission on Human Rights tuwate kurigirira boronga so bimenga emirimo and by the way I think I can say mbiyamona sogo chaga ikera kero kende abategereria bange gusumwa na inchi tamanye tibu yemirimo yekiombe ya Kenya National Commission on Human Rights timanye tinga ngakimoko kore emirimo mbwa matekimo bwate nekiombe ya EACC ekegodi no bokurumia ya Kenya EACC yes ntubugate a forum na barabu ya leadership and integrity all right igo kere quarter after meeting every 4 months ngotwara torege kao giyo koligereria mangana leadership and integrity yes totebe kwa mfano buna bono ngiche gusiga iga umonta make a complaint igoro ya corruption for example yes na ande singi to ikaranza na EACC na to gate karona alengi gusi ekeneke na nyorete complaint yeye ye kolerangu fata uchunguzi egera bana inchi banyore haki yabo onye amangana corruption kwa mfano abeire yes. igonto bugate ngwikara story na EACC ase forum kera emetienyi ene ngutwara torege kao twaligereria ngakiba akorire mirimo intubune commission ya human rights nkonyora turamalaramishi kurwa saba na inchi bato tebinga ekeneke gose ne county ekenki abete twatemire gokeira gochia ntoraro gosubo maene bwakorekire twakeimokia twaligereria reporting aki uchunguzi yakorirwe evidence ne riri erororo twatebi EACC twabatumire file and file ikini jingo chisaini chaenda EACC all right yeah bono kwanyora abana inchi buna Kenya ntubwate mirengo ao yege siasa unabona ntubwate azimio la umoja wa Kenya ntubwate Kenya kwanza bande bali independent bete nenerete naboko nyora nsemo gete keko tabanga inwe abamubegeta barayi mbara ikirania mangana gete kolengana neri chiko like now
usakurigereria omo running mate o Kenya Kwanza serikali njachiete karabu gata chibesa chia yenke shilingi milioni kadhaa na kero kende binagete mbire bigotebekana bwate bitarahera bitaranacho usakurigereria chapter 6 ya constitution ya Kenya gukwanira mangana integrity kero kende inunge tambo kirukimo cyo mwera bakonyora abananchi barararamikire nga oyo muntu okurumire chibesa na ningiata gete kurigeria borai nabono mugabana oyo kabiri mugabana we county ya Nairobi tukarabaka akaba impeached na ende natagete kurigia nchira yo kurigia kerogo ime county ya Mombasa inune kiombeke gia Kenya National Commission on Human Rights nkimoja mwaka namba yemo lichiko ose katiba ya Kenya ntebe chapter 6 on leadership and integrity right na ande ntubwate ne lichiko libono liko sire constitution yeye Leadership and Integrity Act igere very clear buna bono soko tebanga na kurumire produce evidence right ase this wali bono buneli kwambo liyo running mate yo Kenya Kwanza ase chibese chia tangirwe egento ntubune tume toganyete torigere litororenke linga mwachitangire ne evidence kimobwate muire kotini prove right otherwise nabora make allegations and muranga chance yo prove igo intubune tume etorigere torenaki nkomo abare ribaga approve naki chibese kimwatanga igo na chinyorete nkareme chai nkareme mesie ye gwanza gosenguzi yakora kiango nkarosi chibese chianega kona chance ni daktari igo na koko tebanga kero kene nande Kenya National Commission on Human Rights nande neba ise kumwegera Rigathi Gachagua kwa kiasi fulani tali igo na ateba no niso liboli na boli liboli kwa boli ikegera gwatebanga mutake serikali ekora uchunguzi erete evidence ikorokinga kweli oyo nawe tuotangaje bestia ya mangana naye igo ikorokinga nere mu kwegera to some extent into to kwegera lichiko inkirichiko ligoteba right you are innocent until proven guilty bono goikera iga ntora rango bere proven guilty barete evidence batenga goikeraga iga chibese eji chia enchiri ndonge tumane gotebanga ntubune tume uchunguzi yakolu there is evidence otherwise toise gotiga igo mambi na bonko boka ntebe naki aya no mukurumi right siekere bintu biaye ntabugati evidence igo bono ntubune tume igo to make sure nga onye go kombekera allegations prove na inje prove my innocence right ego toka ngatinda prove my innocence dichi ko libwatie mukono actually we are not discussing about the Rigathi Gachagua he was an example just an example so to bwato motegera likera notoro mubekano na ende egento kina kitwara gotumeke ndobe kebuya so ekero monto ekero kenda abekero allegation sabe kero amamochokete neta keire amamochayo witness ebo yose oborori borugwe in fact nimbwate opportunity yo gotarera chichera chion speaker nyingima no manyetenga 50% y'abantu bali chichera chito bono iga mbatakeri gotoko kwa nini mbara orogo nyoranga iga asibetwe uchunguzi njakarutwere kamili kero sometimes to koligerie file kwa nyoranga akabekerwe eke na evidence ire teyo ekerende muri getensa evidence yae kayire teyo igo nabongo speak with authority that 50% y'abantu bali chichera chito bono iga nabo montago moka buna bona gotenga aye no moibi but Dr. Penad, you have said you can speak with authority kwa nyorenga 50% asomu wekana bali chichera batagiri gotoko what have you done with the commission bas nakiki nagotebi eri National Council on Administration of Justice eri reso kana na Chief Justice twatenga ekesi kiyo kora review ekesi kiyo kora review na kimokora rero monte go ikira serikali atenga oyo tigasi borwe ese ngenji file chi abana ande bono chi aligire iri gubuya na ande bono mu maine bwakorireki bwarore kanire nko ekesi ekemo tuairete kialingi Machakos yaria aso musacha aso wetana na mokaye mokaye akamubekera ngosariri umwana oyenyaruka agaja basikari bakamubwata bakamwira kotini evidence nonye neriyo kwenda umwana apiminya gitari jaringo egerero reganenga nagoreteki umwana oyo nasaletiwe naende ebe within 72 hours twasomia abantu bitekera umwana asaliwe oirwa within 72 hours opimwa evidence eri yagachwa mwako binte imbia rengo omwana oyo 10 years later agaja gotenga
tata igasi bire bosa because singe bayitanita mama gante inga tikankwa neiga Yeah. omwako ibono ige kesi kiana botu wake bwaterite ni na Actually, media highlighted that. Media highlighted that. Yes. Tukagenda ntubono kotini kuligere bono chifaili chiribuya Alright. ekero media highlighted kesi kelia omweli yo mwako olia agasiburwa imagine bono obedi 10 years asige ndata akorete very sad bono. Asante sana daktari esenge nchondo chega tubadide kaisano choka exactly ngaki ere bworora ngana ase mwana inchi onde bwensi goikere kyombe ya Kenya National Commission on Human Rights. Ntobugate chindimu mbalimbali na mbeyemo asolio konyara kuligereria website ya itonerororo. Yes. Yo www.knchr.org. Yes. Na bokuligereria liore ngaki kubeka no ene complain yao ekerota gete kubeka. Namba ibere ntobugate enamba ora kesimi etabugati malipo yani ire toll free igere noti isano isato enoti isana ibere enoti isanemo ibere isano ibere nero 00800 720627 naende kerota ito gutuma SMS na bogo tuma ase ibere isato isano kianda iyo nabo gutuikera naende nabo tokonyora twakoiranirie barora atake oranyara barata kulikana ne email baikire email na bakobeka info@knchr.org. Alright. Ina bego tuikera yonsi bono. Asante sana tenga kembia mono sana Daktari Bernard Mugesa singe kwenye lebiro byo cha KCFM ende gukwanira igoro ya Kenya National Commission on Human Rights tiba tingana yawe yo mwalira tebie omotegera limambia bono anene monekero turuchyo bochoryo bonene bu mwako 39 umutinyo gocha mbia mono egento ndatebyo mugusi andonsi asitole tiga twake chikura bwororo tochora abarai acha tiyogeche omwamatu ngere igaro mulengo fulani na ayoro mulengo fulani ngaige kike baetani chikurango akatole tare tisa chiere totigale buna tole igo tiga twake chikura chio murembe tochora abarai balinya sara to egerensi itegenderere bono. Asante sana na akirembia mono sana asinge nchoko nyole biro biao kigera you're a National Commission Secretary tali rahisi sana goja gotoka soro ngorwa gusi lakini mbia mono sana asinge nchoko rokendo yoko na chekina gocha sinka yo mugusikisi ya farm eligo ikera abagusi ando nsi asibabeta na barabuo bachikumanya emirimo ya Kenya National Commission on Human Rights neriliye na ana kibabwenerete ko report kerokende kero montaro riro omochando obeire naende kero turaka no kugena kwana kero kene ntokonyore linde tunyaka kwa tokokora chinkwane che masema nakire mbia mono sana na bongocha. Thank you so much. Asante mwancho motegera lime studio tulengenere Daktari Bernard Mugesa kurwa sekiombe ya Kenya National Commission on Human Rights tuliko kwane labira tatu kumanyana kiekembe kyo kolega aswe kibiro bine naende kero turabumira na sembeo igo togotakira botegera lyobuya ande ekero kugenda tugotakire sabali ngi ekero kenda boragenda Nairobi nimanyete. Thank you very much. Tugosabe sabali nginya sawo ikibuya and neke umbeke gimato kubatakira maya na inde mokore mirimo asubwa siyo kuno maino mwacho motagarali chideka chiatigaira igane jideka inye kuraga chinsa isatu chibono mambia na chikoraga isatu na mangana maya sinchira yo wikiranu kusabanga to chiandale etengo Friday kuiranere nyuma ya mangana maya sinchira yo wikiranu sicheze mbali. Debia manzu kaitu blata twende ayi la wadiga kopere indili aituni omoreme wendani no mo botokonye abakenya nini tenina tenge abantu twenzi tenina tenge Kenya ya ito